Twarabohotse kugira ngo natwe dushobora kwisimbiza. Uyu munsi ni umunsi uje Abarundi bari ku murindi udasanzwe w'iterambere. Dusaba rero abenegihugu gukamisha uku kwikukira twagize kugira ngo tubandanye ibikorwa by'iterambere, maze Abarundi twese dushike muri ya mbona kazoza, dushike mwa ca gihugu giteye imbere, cifashe, igihugu giteye imbere vuba bwangu, mbere bivuye kwintahe yo kwikukira. Hama dutsimbataze amahoro n'umutekano, dutsimbataze bwa bumwe, dutsimbataze iterambere. Iki nico twifuza, yuko tubona yuko iyi ntahe yo kwikukira yatuzaniye. Nayo kwikwira twaronderewe n'umuganwa atari umuganiro biho Rwagasore. Twabonye ko Rwagasore yanka ibintu vy'amacakubiri. Mwabonye ca civugo ubumwe, hanyuma ibikorwa. Ibikorwa rero tubiriko amajambere, tumaze kugira ibikorwa duca turonka amajambere. Kuza yuko abenegihugu twofatira akarorero keza ku bikorwa, ku rukundo muganwa atari umuganiro biho Rwagasore yadusigaranye, kwiragiye yadusigaranye, kugira ngo igihugu cacu kibonereho kuzotera imbere. Kumwe nyene twaramaze gufata intumbero, abenegihugu bakura amaboko mu mpuzu, amarigara tuyagwanye, hanyuma tubandanye tubungabunga amahoro n'umutekano. Ako niko kamonotera abanyamuhanga batubwiye bati ukwikukira nyako si ukwikukira muri politike gusa, no kwikukira no mu iterambere no mu butunzi. Turiko tuja rero mu kwikukira mu bijanye n'ubutunzi. Kuva umuganwa Rudoviko Rwagasore ashikirije naho atayibonye, ashikirije intahe yo kwikukira abene gihugu, ubu rero turishima, twishimiriza. Vyoba vyiza habaye nk'uko hariho agateka ka bene gihugu bagiye inyuma y'umuganwa Rudoviko Rwagasore, akabaja imbere nabo bakamuja inyuma, kugira ngo iyo ntahe yo kwikukira iboneke. Abatwara n'iki gihe bofasha abene gihugu bakama mu mahoro nk'uko umuganwa Rudoviko Rwagasore yari yavyifuje.